person leading this investigation right here is Dumisani Kumalo. The person who signed off for the funds for this operation is Dumisani Kumalo. Ibanjiwe inkokheli yombutho i-National Coloured Congress uFadil Adams ngokuphathelene netyala lokugetyengwa kukaSindiso Magaqa ngo-2017 kwaye luka-Adams ugxeka intloko yezobuntloli emapoliseni uDumisani Khumalo ngokubanjwa kwakhe. Liza kuvakala ezipokothweni ifuthe lokunyuka kwakhona kwexabiso lamafutha ezinzulwini zobusuku. But all these people, they have an equal right. The 16 people or the 20 people that are going, they have an equal right to be there like Mama Joy. Umphathiswa wezemidlalo umnumzana Gayton Mackenzie ubhengeze abalandeli abaphuma kumaqela ohlukeneyo e-PSL abathe bawelwa ngumqesandleni wokuya kwitumente yendebe yehlabathi yebhola ekhatywayo. Sinibulise emakhaya uKandandambi Ndodwa, Ndamba noPhumza Sikhumba noyitolikiyo lemilo esandla. Ibanjiwe ngalemva kwemini inkokheli yombutho i-National Coloured Congress uFadil Adams ngokuba ngumqobo kwinkqubo yobulungisa ngokuphathelene netyala lokugetyengwa kukaSindiso Magaqa ngo-2017 loka-Adams ugxeka intloko yezobuntlola kwinkonzo yesipolisa uDumisani Khumalo ngokubanjwa kwakhe. Kubanjwe ilungu lepalamente eKapa uFadil Adams nokwalilungu le-National Coloured Congress. U-Adams uthi ukubanjwa kwakhe liyelekenqe elenziwe nguDumisani Khumalo. I told Parliament that Sindiso Magaqa was killed with an AK-47 purchased with the proceeds of crime intelligence. This is a confirmed fact. The head of crime intelligence is Dumisani Khumalo. The person leading this investigation right here is Dumisani Khumalo. Amalungu ombutho wakhe athi ubanjwe engenatyala ugxa wabo. I mean, the charges against him is, for fraud and defeating the ends of justice. There's nothing that he did wrong, so why bring the charges? And the charge that was brought upon him is for something that happened about more than a month ago. Last year. So what? How do you expect the same people that's supposed to protect us as doing this to him? U-Adams uthathwe ngamapolisa eKapa kwindawo ekuhlala khona amalungu epalamente kwaye kulindeleke ukuba avele kwinkundla kaMantyi kwiphondo laKwaZulu-Natal. They don't want him to appear in Cape Town because in KZN they will have the upper hand. Our concern is, because we know how the PKTT operates, is that them driving him from here to KZN, what's going to happen in between? That is our concern. And why couldn't he appear here in Cape Town? Ukubanjwa kwakhe ekhayeni lakhe ngamapolisa kumayelana nokungenelela kwityala lokubulawa kukaSindiso Magaqa nowadutyulwa ngo-2017. Inkundla yomgaqo-siseko iza kuwisa isigwebo kumba wephalaphala ngolwesihlanu umhla wesibhozo ngentsimbi ye-10. Lo mba waziswa phambi kwale nkundla ngumbutho we-EFF ne-ATM. Mapolisa ayinqinile kuba umfundi oneminyaka eli-17 kwisikolo samabanga phezulu noZuko High School eMthatha wafunyanwa eswelekile. Lo mfundi wafunyanwa ejinge bopheleleke kumtya wesihlangu kwindlu yangasese kwikhaya lakhe kwilokishi yaseNgangelizwe. Kwafunyanwa nephetshana ecaleni kwakhe nalapho kwakubhaliwe ukuba yena udiniwe ukucacisa ukuba akathandani notitshala esikolweni sakhe. Izolo abafundi besikolo noZuko baye baqhankqalaza ngelinyanzelisa ukuba agxothwe utitshala otyholwayo kwesi siganeko. Abafundi kwisikolo samabanga aphakamileyo inoZuko High School eMthatha babhinqa umfutshane bangena ezitalatweni izolo kulandela isiganeko sokuzibulala komfundi wesi sikolo nabatyhola ukuba ukuzibulala kwakhe kunento yokwenza notitshala wesi sikolo nabamtyhola ngokuthandana nabantwana besikolo. Aba bafundi basabetha ngenqindi etafuleni namhlanje ngelithi makagxothwe lo titshala. Sifunde into masasipheni sinavela avalelwe qha nokwam ke nabafundi ke batsho ke abendihamba nabo ke bathi hayi abayifundi le suspend ngoba ayophinda abuye futhi xa ebuyile akaziyeni benzile xa beyeke khona la nabantu besikolo. Aba bafundi bathi kudala bekhala kwinqununu yabo kodwa izikhalo zabo zange zimanyelwe kwaye bathi abanye ootitshala bagxothwa kwesi sikolo
ababesenza lo mkhwa, kodwa lona utitshala akade agxothwe. Makagxothwe ngoba abaninzi abantu abangakwazi uthetha apha abatekstwa yile titshala and ezinye iititshala zagxothwa kodwa yena umile akagxothwa. Ukanti ke uphando lusaqhuba ngale nyewe. Ngokusiqhagamshelana ngqo nesithethi kwisebe lezemfundo eMpuma Koloni, uMalibongwe Mtimo kusixelela banzi ngesi siganeko. Ingaba ngawaphi Malibongwe amanyathelo eniwathathayo enilisebe ngokuphathelene nalomba ukuzixhoma kwalo mntwana wesikolo eNozuko? Msasazi emveni koba siye sasiva isiganeko sithe sehla, silisebe sihlabe ikhwelo kwisithili nalapho kuye kwakhutshwa iqela elizawuthi lidibane lihlalise abantwana phantsi kwakunye nootishara khona ukuze isikolo siqhubekeke. Khumbula okokuqala bekukho udushe belukhona phaya beluhamba nezitolotolo kwazenya kuphelisa lona kuqala. Okwesibini kwintlanganiso ibithe yahlala izolo njalo kuye kwavunyelwana kokubana ngaba makubekho uphando olwenziwayo oluzawuthi lungqamane ngqo nezi zityholo zithe zabekwa ngaphambili. Silinike ke iintsuku ezisixhenxe nalapho isebe liyawuthi lithabatha amanyathelo emveni kweentsuku ezisixhenxe mhlawumbi kuthawuziswe lowo uthe wafunyanwa netyala ngokuthi anqunyanyiswe okanye kokubana ngaba kukho ezinye izinto kuvulwe ityala emapoliseni. Umkhwa wootishala Malibongwe abatyholwa ngokulala okanye ukuthandana nabafundi uqatsele kweli, ingaba sithini sohlwayo sootishala oye wafunyaniswa netyala kulo mkhwa? Msasazi, namphi na utishara oyethe wafunyaniswa netyala oku simnika ibhatyi yakhe agoduke sawugqiba simquthe ilayisensi yokuprektisa sisebenzisana kunye noseyisi. Ngoba le usection 17 we-Educators Act uthi lena into yona iyagxothisa emsebenzini okanye esi senzo siyagxothisa emsebenzini. Ngowuphi umyalezo enifuna ukuwudlulisa kusapho lwexhoba? Kokuqala msasazi sidlulisa amazwi ethu ovelwano kusapho uthe lachaphazeleka kule nyewe okanye sesi siganeko. Okwesibini sumhlaba ikhwelo kuluntu ngokubanzi ngakumbi ootishara bazame ukusebenzisana noluntu nabantwana khona ukuze ekupheleni kosuku ezi zinto sizenzayo zikwazi uba zakhe inkokeli yangomso. Khumbula izinto bekufanele siyazenza ukuthi abantwana siba-involve kwi-social dialogue siba-challenge so that badevelophe i-intelligence yabo. Ezi zinto zonke zenzekayo azinanto kwenza nale nto kufanele siyayenza. Ngako oko namphi na umuntu othe wafunyanwa enetyala kwezinto isebe liyazimisa uba liyawuthi limthawuzise yaye limkhuphele ngaphandle ngoba akafanelanga uba angasebenza nabantwana xa enjalo. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Lowo ke sisithethi sesebe lezemfundo eMpuma Koloni, Malibongwe Mtima. Iquba labemi boMzantsi Afrika abangaphangeliyo libambe umngcelele namhlanje kuya kunikela ngamaxwebhu okucela imisebenzi i-CV kwisebe lemicimbi yezekhaya. Eliqela elikhokelwe yintshukumo i-The Impact Forum NPC limemelele ekuqashweni kwamagosa ongeziweyo kwii-ofisi ezijongene nemicimbi yabafuduki. Le ntshukumo ikholelwa kuba oku kuza kuba likhubalo eliza kuncedisa kulawulo lwemida yeli lizwe xeshikweni kuqwalaselwa ingxaki enkulu yentswelangqesho kweli. We don't appreciate seeing civilians going around asking foreign nationals to show them documents. Firstly, they don't know what they are looking for. They are not immigration officers. They have never seen asylums, how they look like. They have never seen a work visa. So when they go around asking people to show them documents, what are they actually trying to do? What are they trying to say to us as citizens who are law-abiding? We know that you have 800 immigration officers in the country. We are saying that is too little. To solve this immigration challenge, please, we plead with you to employ 10,000 immigration officers. We don't expect you to tell us right now that yes, you are going to employ them. But we expect you to give South Africans hope that
definitely you will find a way to employ these immigration officers. Eli qela linikezele ngomqulu walo ke nobaluleke ukuba ukunqongophala kwamagosa kwiofisi zofuduko kunegalelo kwizenzo zokuqashwa kwabantu ngokungekho mthethweni, ukuxhatshazwa kwabafuduki abangenazo impephamvume kunye nemingeni ekunyanzeliseni umthetho we-Immigration Act. Law enforcement agencies also struggle due to the limited availability of immigration officers to verify documents. While we note the President's announcement regarding employment of labor inspectors, we emphasize that immigration officers are essential to verify legal statuses and support enforcement. We are concerned about increasing community-led enforcement actions which are unlawful and risk undermining the rule of law. Nozakuzaku waseNigeria kweli uzibhebhethile ingxelo zokuba kukho ukuhlasela kwabemi bangaphandle kweli loMzantsi Afrika. Uhlabe ikhwelo ke kubemi balamazwe omabini ukuba bayeke ukujongana ngezikhondo zamehlo nanjengoko bubuhle kakhulu ubudlelwane phakathi kwalamazwe mabini. Umemelele kubemi baseNigeria ukuba baziphathe kakuhle bathobele imithetho yeli kwaye abo babandakanyekayo kwizenzo ezigwenxa bajongane nengalo yomthetho yeli. I can confirm here to everybody, both the South African and Nigerian public, that up to as we speak, up to the time we are speaking, no Nigerian has been killed or maimed or violated in any way since the wave of demonstration started. No Nigerian has been killed. And I want to assure the Nigerian public, as well as the parents who have their children schooling in South Africa, that their children are safe, they are attending their lectures as they should, and there is no harm being visited on them. I think it's important to get that clear. You know, that the demonstration, no shop, I have not had any report as we speak that any Nigerian shop is being looted or is being visited with destruction or anything. So I think I need to make that clear, so that in order to allay the fear and also to correct the narratives that are going on the social media. Liza kunyuka kwakhona ixabiso lamafutha ezinzulwini zobusuku kwaye ukunyuka kwalamafutha kulindeleke kuba kube nefuthe elibi kuqoqosho lweli nanjengoko kulindeleke kuba ixabiso leeteksi neebhasi linyuke, oku kuza kunyusa ixabiso lokuthutha impahla kwakunye namaxabiso okutya. Umphathiswa wezolimo uJohn Steenhuisen unike ingxelo ngephulo eliqhubayo kuzwelonke lokutofela isifo sochwane nenyebethu. Urhulumente ujolise ekutofeni malunga nomyinge we-80% wezilwanyana kweli ngaphambi kokuphela konyaka. OkaSteenhuisen udize kuba amaphondo iFreystata, iGauteng, iMpuma Koloni kwakunye neKwaZulu-Natal ngawona afumene isabelo esiphezulu sezitofu ngenxa yokuchaphazeleka kakhulu kwawo. We have successfully distributed almost 6 million doses of FMD vaccines across the country. As of the 23rd of April, we'd vaccinated over 2.5 million animals across South Africa. This is within 3 months since our large-scale acquisition of vaccines. This risk-based approach takes into consideration the high susceptibility of animal types, the concentrations and their numbers. For this reason, the Free State, Gauteng, KwaZulu-Natal, and the Eastern Cape are allocated a higher proportion of the vaccines. KwaZulu-Natal had allocated 250,000 doses to the Milk Producers Organisation, and another 100,000 have been allocated to them. Free State has vaccinated all dairy herds on their records, and we further requested the Milk Producers Organisation to provide us with the details of any dairy that has not been vaccinated. To maintain this process, we are currently in the process of recruiting 358 additional animal health technicians to support these provincial rollouts. The Red Meat Industry Services Body will also employ 20 animal health technicians on a 1-year contract.
To enhance our diagnostic capacity and speed up testing, 2 private laboratories, KwaZulu-Natal and the Western Cape, are in the process of being accredited for diagnostic testing, which will significantly reduce the pressure on the state system and improve turnaround times. Let's just stand back for a minute and take a look at the ongoing story of protecting our national herd. It's not just a story of budgets and vaccines, but a massive coordinated shield that we're busy building around the livelihoods of farmers, protecting our future and food security for every South African household. Iphansi kwengqwalasela kwinkundla yomgaqo-siseko e-inshorensi yezempilo kazwelonke i-NHI njengoko ibhodi ejongene nenkxaso-mali kwicandelo lezempilo i-Board of Healthcare Funders ngelasemzini ifake isicelo kwinkundla yomgaqo-siseko nalapho ikhalazela inkqubo eyakhokelela ekubeni lo mthetho we-NHI upasiswe epalamente ngonyaka ka-2023. Ibhodi yabatyali-mali kwezempilo ithi ipalamente ayiphumelelanga ukuvumela uluntu ukuba luthathe inxaxheba phambi kokuba ipasise umthetho we-NHI kwaye ikwathi lo mthetho mawubhengezwe nje ungekho mthethweni. But what the BHF does in prayer 1 of its notice of motion is it seeks an order declaring that Parliament has failed to comply with its obligation to facilitate meaningful public involvement before passing the bill. I-BHF ikwathe xa ipalamente ibamba indibano zovakaliso zimvo nge-NHI, ezi zimvo azikhange ziqwalaselwe, kungenjalo azikhange zibe nefuthe kwisigqibo, njengoko icandelo 59 nele-72 lomgaqo-siseko weli uyalela. Participation must occur at a stage in the process when it is possible for public participation input to alter or influence the outcome of the parliamentary process. So the court would again look at what the outcome is and what information was reasonably required at the time to influence the outcome of the legislative process. Ngokuphathelele kweendibano zovakaliso zimvo, ipalamente ithe ezi ndibano zizinyaswe ngamalungu oluntu angapha kwe-11,000 kuwo onke amaphondo eli. I-BHF ityhola ngelithi inkqubo yentatho-nxaxheba yoluntu ayanelanga kuba ipalamente noluntu zange banikwe ulwazi olwaneleyo. And the BHF is at pains to point out that it wasn't that Parliament came back to them and said to them, this is our answer. The BHF is at pains to point out that they were simply ignored. There was never an answer given to them. There wasn't even an answer that said, we've considered it and we're not with you on this, we're going to find against you. Lo mba uza kumanyelwa kule nkundla yomgaqo-siseko de ibe ngulwesine wale veki. Namhlanje umphathiswa wezemidlalo uMnumzana Gayton Mackenzie ubhengeze abalandeli abaphuma kumaqela wohlukeneyo e-PSL abathe bawelwa ngumqa esandleni ukuya kubukela itumente yendebe yehlabathi ebhola ekhatywayo. Umphathiswa uthe lukhuphiswano injongo yalo ibikukunika ithuba abalandeli abaphuma nkalo zonke kweli kuyaxhasa iqela leBafana Bafana. Bantu babekazibini ke qwathikazi nencuthu ezindabeni ndikubulise nawe mbukeli wamaphekhaya ndikwamkele ke kwidesika yeMozulu mna ke bethini igama lam ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu kokubanzi masiyijonge siyiphawule ke yenjenje iMozulu bukele ekhaya sawuvula ke ngomfanekiso wokuqala ojonga ngokuqatha kaloku kuMzantsi Afrika wonke ngokubanzi ingxelo kaloku yemvula nembo yampela kakhulu kwindawo ezininzi ezinze kumntla mpuma njengapha kumaphondo afana phaya ko-Gauteng eMpumalanga napha eFree State futhi zezo ziganeko zentshusane nje phantse yonke lantsasa yangomso zibikwe ke kuyafefa futhi kubane ke kwindawo ezininzi phantse yonke nje emva kwemini yangomso ngokubanzi bethu lapha ekhayeni masijonge namaqondo wethu kokutshisa aphantsi naphezulu sivule ke ngephondo lokuqala neliphalo nephondweni ke lasempuma koloni kwindawo ezininzi ke zelaphondo mzontsulu phaa kwintshona futhi namazantsi phaya koBheka ekuseni futhi kuyafefa amaqondo okutshisa phantsi anciphe kakhulu isiza nenkwankca nengqele futhi ngenxa ka-3 degrees kanti ke futhi baphila ngolu hlobo kulaphondo lapha kaloku eFree State kwezo ndawo ezininzi ezithanda ukuphakama kakhulu kulaphondo napha kwimpuma njengaphaya
koFrankfurt kwasekuseni futhi qaba ngamafu phaya nomoya obhudla kakhulu usiza nengqele ngoyena ndlela phaya ngenxa ka5 degrees kanti ke futhi baphila ngolo hlobo phaya ephondweni keMzonsundu laphaya entshona koloni kundawo ezininzi ke ezikumazantsi futhi nempuma phakathi laphondo njengapha koGeorge kwasekuseni futhi Oudtshoorn phaya eBeaufort West futhi kuyafefa nomoya uyabhudla kakhulu phaya kubande nje yonke imini yabo yangomsuku kanti ke futhi benje ephondweni ke lapha eNorthern Cape kozo ndawo futhi eziphezulu phaya koKurumane Kimberley futhi kuyafefa nje yonke la ntasekuseni lo maqonda phansi efika lokho kuye futhi la 6 degrees oza nokubanda kakhulu mbukelo yanathi imozulu futhi ke kwelaphondo laphaya eNorth West njengapha kwindawo ezininzi ke ezizinze kumbindi kwelaphondo phaya ngalo mafu kakhulu koMahikeng ekuseni futhi naphaya eKlerksdorp kuyabanda amaqondo phansi ngo5 degrees kanti benje futhi ephondweni ke mbukelo wami laseGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu mpela ke kwindawo ezininzi esithanda ukuba phezulu kakhulu phaya eTshwane Bonkonspruit naphaya kuNcam futhi eJohannesburg kuyabanda umoya uvakala kakhulu xa bevuka ngomso bevuswa ke nguye futhi u9 degrees inyuka nam ngokubanzi sijonge phaya ephondweni ke mbukelo wami laseLimpopo kwindawo ezininzi ke zikumazantsi futhi nentshona phakathi lapho phakathi koThabazimbi kwasekuseni futhi zezo ziganeko zezontshizane zithe chache yonke intsasa sekuseni ngamaqondo phansi ka12 degrees kanti ke futhi baphila ngolo hlobo kwiphondo laphaya eMpumalanga kwindawo ezininzi ke ezikumantla futhi nempuma kwelaphondo phaya koSikhukhuze ekuseni phala ngamaqondo okutshisa phansi ngama20 nje abenanye kanti kuyabanda mpela napha koMbombela futhi yonke la mini ngomso bukele ekhaya mandivale mandiso ke imozulu phake kwaZulu Natal kwindawo ezininzi ke ezikumazantsi Kokstad kwasekuseni futhi siziganeko zentshizane futhi zithe gqa yonke la ntsasa zihamba nenkwankce ngephi ka7 degrees mna sikuthanda kangaka xa jale miyoli kamnandi mawethu.